Pathen in hiche phongdoh thei dinga kahin khu koi in kahin phongdoh e. Kapa chu Haokip ahi. Haokip lah a Songthet Phungson ahi. Kanu chu Guite ho ahi. Amani Khulih ma cheng cheh cheh hon ahi. Kapa te hi ahung chouvin nalona chen jou uva hi kanu hi aga kipui a kichenpi ahi. Kapa hi Jangkon ahin, kanu hi Nengbe ahi. Kanu hin sopi pasal neilou, numei thum ahiuvin. Kapa hi apenpi pasal ni, numei sat. Kakum kalha vang kahet na songpeh a, tua Monglen ho chenna khu kapen hi chu. Kanun asei dan. Kasopi, kapenpi a, atahpen Jamsei. Abana Satkhulun hi a, alim kamu men lou. Abana Thangkhokhai, Seikhojang. Ya. Thangkhai chu Japan gal lai a, thei pilpil hi a. Gal jou a, gal lai tah chu Turphei a kam uva chu khat peng a. Thi a. Agal ma, agal lai tah a chu peng hi a, agal kichai ma a chu thi kit na. Ti chu ana hi chu. Kapenpi ho chu pasal li, numei thum. Numei chu a Tingkho kei. Khat pen chu amin a koi ham kathei lou. Ahi ta, anu Tingkho le, api Tingkho le kei hi ahing kahi chu. Kei chu Japan gal jouvin songpeh kalhung uvin va chun. Kapa hi gal jouvin akum thum na, na thi in. Songpeh gam akibui in. Kapa thi lai chun lou kakon thei nai hih in. Ahivang kapa athi chun napa athi ati uva kakipah in. Tuikhai in kapang in mi jong aum behseh. Pasal Thangkhokhai ahin, Seikhojang ahin. Numei ni le pasal ni hi kanun i um hon in. Hiti chun ka um uvin. Phai kalen lhah uvin ka u jong hi aum in. Phai kalen lhah uvin Seikhojang le ka u hi athi in. Songpeh phai le a. Kanu hi ka ji nei jou kei kei. Cha kanei jou hin kum 100 le kum 2 ahi hin athi in. Songpeh a mongkot akibui in. Songpeh mongkot kiti khu. Kanu le kapa le na kona khu ana kisah na, ana kicheng doh ahi. Kei jong mo, kei vang chu Songpeh a kon in ka ji nei e. Ka tehpu chu Jamkhule, ka tehpi Lhailim. Amani hi Touthang chi chi hi na. Touthang la a ngo phut ho amani hi akicheng ho. Atahpen chu Ngamnathang, abana Ngamnalou, abana Doulun. Chang chu kana het. Inneipu hi Doulun. Anu apa min lou. Chong Doulun. Kei hi, kahi le, Ngaikholam. Kamin lona nung hi Lamngai. Kapi, kapu hin aji ana thi jouva. Kapi Lamngai hi Gilching Nangte chanu. Jia nei. Lamngai Ngaikholam kahi chu. Pathen gouchan, Pathen thilpeh atahpen chu. Pasal hi Jaletkhothang. Aji nei a ajinu chu Nemping. Aman cha numei ni le pasal ni anei a. Numei a Limnajeng hi na. Limnajeng, ajipa Doukholun. Baise. Ahile Veikhoching, ajipa Ginjalam, Khongsai. Bana, ahile Simeon. Ama jong chu kavop laiya petna min hi Bolsa um. Adanga bol ding katiu le. Pathen in pan ajah nom, atu ni chan a khu aman jong, ita kamin khat beh le nabol lou ham ata. Simeon a khu ti um le. Ajinu chu Theineiling. Abana chu Duthi. Vaibul a um Duthi. Achu chu hi, aban kit na chu ama noiya hi David. Achang chu chate, numei thum pasal thum. Kho kaneh pen na hi, Hoki a pen a, Songpeh a pen a, Tolphei kajot u. Tolphei a pen a chu kho kaneh pen. Japan gal toh ka kachen u, na. Japan gal laiya chu, alhum pen pa chu Penga thi ben thi. Tolphei a ka vui jen u. Ti chu hin tin tia chu na pa Thangkhai chu dam. Ka nung cho u sung pe ka lhun uva chu ama nu ya chu pasal khat peng. Chong chu bei ta. Ta chu Rachan kiti a hu kana chen u, Lampulen a hu. Kana chen u hi a, chila chu Tolphei a ka chen u, Tolphei a pen a va ka hung cho so. Japan gal uva chu Rachan a hu, Lampulen a hu ka chen u chu. Lampulen a kona Songpeh ka le jun kit. Songpeh ka jun uva chu ka lim ta chu. Hilai Monglen ho chen a ka chen uva pen a chu Tolphei ka jun dan u chu. Ahivang a Japan gal masang diu a chu Lampulen a ka hung kicho lha u. Chu toh ka he na. Ta mission compound khu na, mission ho in. Sikul abol uva, sikul dang umlou uva khu mi Tolphei lhang sikul kai uvin tin cha chu government sikul um nailou. Uva khu kai u ka het na. Ka u jong kai a. Ka nu vang hi ka he mil lou ta chu sim he na he. Thusim ka seisa het nu va ka lup kon phat nu le. Ka imu ji het nung phat nu le ama na ngai ji ka he na. Khaibom te pu ho loi. Lenchahoi ho loi. Ai chu ho loi chu a si jol ni ho loi chu a sei ji het na. Chule, tui chanu, tui chapa ti ho loi chu ana sei ji uva. Japan gal a chu mission ho chou dou da ga, jam mang hita chu na. Ti masang sang a chu, Churachan mission kho na mi chu. Ti va khu mi na kai he, ta u dem ko ho loi jong ko kai. Tin tin. Japan gal uva chu me, sikul hung um na hi. Japan gal uva khu. Football te ho hi ka u te ho hi na, lhanga lhanga. Kihou uva. Tulha le, chulai chun pe ho dan chulai le, tulha le, lai chun pe ho te, ti uva ka ti u pi a. Kang kap le, kang chui. Kusel hon kang chui. Ti chui in tin. A, ti sing chui in tin, a ti chu to. Mi men kang ti ka min tin. Le, i kichepna, a thupi pen pen chu. Mi li le nga kiti lui ton tin lut thei thei, lut thei thei ti tin tin. Tin khum khat, khat in chu in tin vai kilut in tin. Lut thei thei, lut thei thei, ta niam jo la. Lut thei thei kitin ta khat kilut in tin, khat kilut in tin ai ta chu. Lou va hi jong la va thei chen la va. Ni a sikul kai a ding lam lou. Lou hoi jong la kilhou. A kum a la lha kana hei me la chu phai kang len lha pha nu va hi. Ipi ha, phai hung len lha pha na ha. Phai le. Nang kona hung kikai pen be. Adang sa chu thinglhang ngen si. A kumpi chu ka he mil ta ya tu thea kona. Ka nu te ka pa te hon ahi poi chapa hon chavei ding ahi. Sikul khat bol u chun thong khoyam. He lhing ni pa he lhing ngen a chun la. Ta. Thong khoyam ka kikou u te ati uva. Kihou u le. Ala ma pa. Tu ta ni kou uva na hi u le. I jong a chu ma ni sa pi ding u. Ei jong chu ma ka kihon ding. Lo jong ni pe ding, ne jong ni khan ding. Amaho jong, chapang sese kikhopna ding hi. Bu khat ka sa ding, hovin ka sa ding va chu. Hovin a chu ka kai khom ding ve he. Ho sapa ta na nun ting apa khun. Kho lo pi chu, kho lo pi chu ta. Ta, na pu thong ho chen na mai a khun. La ya ho, hovin khat na sa uva. Ka sa u. Salva kun langa ko ka put u. Chu ka sa. Ai le. A kisa vanga chu ima jong kihe behseh lou. Ama chun Pathen thu i hil uvin tin. I hil u chu. Hiva khu mi thil na lou le Pathen na mu kiu kiu diu ahi ati na. Ai ti tin i ti uvin tin. Ai chu chu kiching hi ba chu. Tua ka pu nang jipa toh hin na. Hoilang kona ipi ti nahung kihetdoh hon a, nahung kichen hon a? Ka thi hi ama hi, Bijang ana na cheng masa hi ba chu na ama ho hi. Ana cheng masa khe khe u. Tin tin. Ka het lou hoilanga kona ahi. A u, ama hi, a u te ho, Sulu langa, Bijang a khu cheng chu a u pa. Lalchapa, Lalchapu ho loi khu cheng. Alai a khu khu ni na hung le. Kei loipa chunga pa hi, ajinu hi, Lunkhel ho kimu chu. Ahile kei, a upa chun, ai pui. Heu, tu chung su chi hi numei kivet le le ta nga cha. Na vet nom le, na u Nungsang ho Haokip ho, Songpeh a jong ma khu, ati kati. Ati le hung pa, hung vet. Ahile, ei jong, ei ve a hung ahi lam jong kithei lou chu. Ahi ta chu hung vet, jan khat hung gih, Jesu. Hung kit chang kana nung le, jan khat hung gih kit chang chu ka at bom u. Nangho, na in uva kahung gih gih hi nang, pha nasa le nang hin nakipui nge, nang hin nakichenpi nge kati e. Ijou jong, ijou jong, den na lu chu ai ti chu sin. Ei jong kidonbut ti lou. Jan khat kin chu nache doh na ding, hapta khat na kigel u. Hapta khat jou phat le kahung pui ding nahi tin. Ai, macha la kilungdong. Na Pakai le, na pi mei mei, ka nu mei mei chu ka chen u. Na Pakai le mi len lou lai. Sikul kai. Ala ka lungdong. Ai ta chu ka um le. Hung in tin hapta khat jou va chu, hung in tin. A pu pa, a nu, nao pa, a nu, upa chapa chun kipun chin hung in chin. Ama hung lut lou, ama chu khopa ma lam chin. Ka u Doulul in ka pui in iti e, ati, ka lung a ta ta pa chu. Ka boi. Ahile min hapta khat na kigel in ti chu, ai ba kilou hen ti kiti hi u ta ka ti. Ai ta chu ka ti. Tuni chan a ka sei hen. Keiho a kingai jong ka hi le man hi ta sei a. Ka ti jing e, ka ti, iti kingai lou va kicheng e, a kijot la kingai ti jing e, ka ti. Ai ta chu ka jot na chu aji, apo, aji adang lou pi chu. Ai hi sopi, pasal nga numei thum. Athi jou kei khat mei mei la pa Thangkai, o on pu mei mei chu hing hin tin, ka gel le. Pasal tamte lah khat a hi ka lut ding ka thanom ta, amau hi pasal sagi hi ka chu. Ni thi in chen dang si chu hing nalai hi chu, ba bi a nga hi um. Ya chu ka ti gal gal ka sei le. Ta ngai nem mi pa khu sil met na che hin tin. Ka pa chung hem chun sei in tin. Ei, amau chu mi phate, mi hoite hi ka chu. Na che nom le na che thei chu, ai tin tin. Ka kigel gel le, pha pen ta he. Achung le, sepai kiti hi kei a dinga, lekha la ABC chang kihe le. Apha pen ta he ta. Ai ta chu ka jui me hin tin. Ka nu chen tin, ka phu the cha hung pu u ata. Ka kigol lama ho hung phat na phu thi jong ka kipupi talou, ai ta chu lam ka lang ka jon. Nang kichen lai phat hon chu la, het tapon natin na. I chang a jo December chu ka lhun le hapta khat ka um le. Ai sima sima hung te ata. A si sima sima na dinga chu cha om dinga i gu nu. Cha ke om men. Amaho biang jong in som ham khat hi bou chu. I gu bin ti lam mo tha, ta om ding chu ka ja ta pe sen ding ti ta. Ka ti jao ta lo. Hiche laiya chu nang toh ka pu na kichen hon a hi, ka pu te hi Bijang a Hi, ana um sa hi ta ba chu. Oh. Ahile, hiche laiya chu Bijang kho a hi in ijat ho ve? In ijat ba hi tam lou pi, in som val ham khat det det ta. Bijang Loubuk kiti school khu anom kha ta. Anom hitam hila chu. Um a chu, hilang, kei ka lhun a, hilang sese hi, keiho, keiho ka lui pa chun, kei ji te pia, hilang sese nang, chu lhun chun, kei hilang sese kipong chu, nang hilang sese kipong vin a. A kipong chu. Amau hi mi vangse, ti cha mi vangpha, ti ji, kisumo se su vin. Ahile, a Daniel pu hi, mei mei hi sepai pang hin ahile, akhen ho, asei thei ding pen pa, mi ni ahung thi phat na hi, chavei doh uvin, houset chu po talou. Ai, tai um doh hi vani. Ka chapa, Simeon hung peng in tin, kidam talou. Ama jong damlou, kei jong kidam lou. Ama han cha cha khat khu hin tin hi. Ka nu hon ve ven tin hi, hi, amin jong bol pou te mi su ngap lou ding. Ti ven tin abol lou pi va chu. Ahivanga ka nu chun ipi. Senkhomang sa hu te, tin a Senkhomang sa chu kum. Ahile chi kum chu, chi kum ni, chi kum tam nong ka hen he. January, February, March lha chu pen he. Hiva khu ka hung pen tha u. Le hichi lai a khu jol ni hon hoi cha cha. Na um le na nao hi hung hoi ding he ati le hai va chu pon tho ta ka chu chi kikhop. Kum thum sung mong mong chu ni lha si lha lou ba kang kikhop. Le va chu mang neo khet khet ta chu lang kipui lou ta chu taona kan nei kan nei u le. Hung hoi de, hung hoi de ve. Va chu kum nga sung hung ham ta lou. Kum nga toh ka ham lou pi chu a kum gup na khu. He nu he pa tin tin a gol tong kiu tin tin ni che pha na khu pa kipa behseh tin ne. Hiche hi Bethany school a ka kikoi le a gol ho la hung ham ham tan che ta. Kihon. Lha ngai na khu. In ka nei. Va chu Bethany school a khu upa kai. Va chu ka koi la hung ham ham ne le chennai khu sa do chu. Chu la cha jol nei ho chu la Pu Remthang le Thangkhokhai chu kei nu ya pa. O on pu chu ama ho loi chu hi din chu. Chule Kimneilhing nu, numei la chu Kimneilhing nu hi. Ta chu kana. Ahile. Nang hi hoi cha cha na ma, na pa vang hoi cha cha ma ahile. Tong la mai mi khat hung su de ati. Lai ki cha lom che. Da to long, jila da to long, da lo tu na, da to lu sa dong be se. A cha Pathen thulam chu kipon tho in chu 88 kum ta ma pa lin khu. Kei a kon mong mong a. Pa lin khu. Va khu yang in na sa ding pa lin center kiti ding e. Asa. Tu am na khu pa lin center. Pathan kiti ding he ta. Ka loi ho. Na i pa si pe ai men sa, ko lam sa ma ma thei e, ti, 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 e, le nge ju lang lang. Va khu kum khat lhung kei ka kikei, ka kikei, va pe na khu. Ka mong ko na khu 70 kum a ka lhun. Pathen pan keima ta, jang in tin. Lamka langa hi, na ga um di ve ta ka mu, kum li na um di ve ta ka mu le. Va khu la chu hol khu mang MLA kai la ju na. Hung in tin heu do lun ai he. Kham khat na piki ni nge chu ka da la cha khat pa. Ka thei chim se na le kha la ki hello kan thei ta pension ke. Ka nom pui ati. Ti pha cha ai le. Loan na pi nge ati le. A loan jong chu nangman nan bol bol a. Phan cha na ti ja ja ni pi le ta ta ati. A ji pha na chu khat pa na bol a. Cement. Ja chu mi ja nam chu. Ai va khu a hung pi ja na ma na a khot ta ki sa chu. A tha gum ta sa. A tu lai ta lo bang lo ti la chu mi tam lo. Lui ding sung ngon ho pi. Sa ti man khet ka po san te na ma chu ka khen lo ki khen thei lo. A va chu Meitei nupi ho go ya. Tin khet na hi makhai khai a pi a. Meitei nupi ho la khet na. Va chu an sa, an sa. Hi jen ko sa do a. Ti tiang ba chu ama kho su nel nel hi chu. Na hol kho mang le. Ama kho su. Ele na happy. Na chate tua adam nalai ho, na chate hihen lang na tute. Jongle na tuson ho hi, jongle na. Na um lou teng le, amaho hin, ka nu, ka pa, ka pi, ka pu, tia hi, amel chih diu va hi ipi ipi thu kiseipeh le na ti am? Chulai a amel chih diu va chu ken Pathen na ka kiphu deh na. Hichan gei a chu tuni chan a taona a jong mi hung hung chu na. Pathen pan mi sudam nasatah a. Agohna ken jong kama mi jong amu chu. Hiche ho chu amahon jong. Malai. Kapi chu kapun dalhah vangin. Kapi chu. Kitah chan hitin apangin Pathen alha hi. Ama, Pathen jong ama alha hi, hichan hin. Keiho jong kaga se e. Ati va Pathen pa chu, hoilai mun lam jong le Pathen hou kiti chu na. Sunday jong le Pathen hou. Milim hou kijao lou chu. Lai a chu. Kapu, kapi, tana taona. Thilbol theina Pathen in napeh na. Hivang kei jong, Ni cheng la kita tan du am na jong, na, du am na jong. Jao hi in katin. Pop sin lang jao hi in katin. Pathen mang hoi la hi jong le. Thutah le lhagao in hung nge ti ama ho hi nei u le kati. Kei ngaidan hilouvin Pathen panpha sa ahile. Songpi gam Churachandpur kiti, Mission Compound kiti khu, Pathen pa in lai khu ka thulhung. Ka thulhung ka koi masatna pen tah ahi ati a khu. Kei jong lai a khun ki um den na kan um ahi. Chulai a chun mihing chun ijat sei jong le, sei chan thei jong ahipon hijong le, keima lunggel tah chun. Hiche nia chun, ka tu hung jong le kholou, ka cha hung jong le kholou, koima hung hi jong le kholou. I koi lou kham chu um na lou dan. Ti hi tuni chan a ka lhamonpi. Hinkho thusim documentary video i sem hon hi na. I bolna jeh hon pi pen tah chu, na tute na chaten khonung phat le, ahin vetdoh phat le, avetdoh diu, amudoh diu, thil poimo, na geldoh sunsun chu, seithei chan hin sei tang o tu hin. Mihing hi akhil akhil a kip hi a na. Keima jong Haokip lang abul lang kahi a chu, amaho jong Touthang lang abul lang ahi a chu, chu chu. Amaho, khonung a ho hin. Hiche a kona hi, hiche lham khat na hi, kiphudetna hin neina ding u. Dan ahin hetthem, dan hi aum mong mong e ti hi, ahin hetna ding u hin kadei in ahin e. Ipu ipa chon hitabang ahi, chondan hiti ahi. Ti hi kadei ahin, kalhun til lai in khat hin cheng kati kapu uvin. Ana ngong in. Achapa koma hin, koi mi koi sa ham mo ati le, akhet pan asei sei lou. Ahile, Doulun, amaho toh ikhom chu itobang ham mo ati le, akhet pan hiti hon. Akam chu hina, Haokip lang ho sese lang ho a jong akam be ta. Chule, anoi lang se akam lou chu. Hiti khui chu ati. Kati, jon thi chu Haokip vel le chu mi ati chu. Tua hi kikhai chu doi mo. Ta neo jo lang sese khu, hita, hiche kung tobang um in tin akikah kho hen ne ne. Hiche khat khu mi chu. Nam hoiya um va mo, nam kikomna va mo, samsi kikomna va mo ti ho. Doi khu mi tobang ham ti ho chu. Ni amaho nan thupi pen a na jao hi a. Malai a Israel te jong namdang anei u le. Chavei bok le na, hitabang a chu. Amahon jong, anoi lang hol lou a, achipi u anampi u chu ana hetdoh. Achondan, a-idan ho chu, akasi tam ho chu, Pathen thu lam hihen lang tahsa lam hihen lang, ahin lha lou beh u na ding uva kadei e. Ti tang hi na. Ahin sumil lou ding u. Chop na chila ma don don a. Ai, malai kapi jong hiche sei bou ve. Ti khat hin geldoh jing kei le diuva kadei e.